ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯐꯕ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯤ? ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯅꯤꯡꯂꯛꯀꯅꯤ? ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨം ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯝꯇꯥ ꯀꯥꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ꯫ ꯂꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯒ꯫ ꯂꯛꯀꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯕꯗ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ?" "ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯛꯀ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ." "ꯑꯣ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ." "ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ." "ꯊꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯟꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯊꯧꯔꯒꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ." ꯃꯝꯇꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯨꯝ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ "ꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯣ ꯑꯆꯧꯕ, ꯑꯩ ꯅꯆꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯁꯨ ꯏꯟꯊꯤꯅ ꯊꯦꯝꯗꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯊꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯤꯁꯨ." ꯂꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯝꯇꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯀꯧꯏ ꯃꯆꯥꯕꯨ, "ꯂꯨꯁꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ, ꯂꯨꯁꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯝꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯝꯇꯥ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯧꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ, "ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯁꯅꯨ, ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯇꯥꯁꯅꯨ, ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯪꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯂꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯝꯇꯥꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ パイꯔꯤꯕ ꯀꯧꯇꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯝꯇꯥꯗꯨ ꯉꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯧꯇꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ." "ꯏꯃꯥ." ꯂꯨꯁꯤꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ, ꯃꯝꯇꯥꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯕ, ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ꯫ "ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯕꯣ? ꯐꯠꯇꯦ, ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯐꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ, ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯍꯤꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯏꯃꯥ." ꯃꯝꯇꯥ
masabu hena chekna konsinja makhutuna masagi makok masamduda nanbiraga yade isana adugumu wakal khanba phatte khalhaide karigino asuk pangba thabak singsibu nangna tawge hotnaramliba imagi lusi isana isagi punsibu manghanjaba haibasi khwaidagi phattaba amadi khwaidagi apangba misak aduna tawgadawbanine karigino isana pangba pangdaba migi singda sanki tawramlibadi amuk masabu mathadagi laukthokpi aduga masagi mapi kai do amuk taithok khotok tawbiraga se ima wa haiki munna taw nangna tawriba khaliba singsidane asoiba phattaba kaya ma yawri madu yawhangano nangna ta adum phattaba oikhraga mangzagadabasi aikhoita aduna karigi pukning sonthari thawna layo wakhalduda laman gi mairi sunaba saknaba hotnauni magi lusi ima nachada thawna laitri madugi thawna laitri ima karigi laitani lairi isagi thawna iman hawkani ne mina laksaba yabrado ima asumna mamta mana masagi pukning do onaba wari watai kaya sabirakle mamta do siengna ngasigi oiramliba lusigi phibam mawung matawtuda pakhatpasu pokhrabani mihul khato amata mathong khangkhijabani mamta na tumin mabukta solai hei isabu asuk thina saina chaitheng piraklibase ningthau yumsida sadogum laksinaramba ibungo ningthau leba nangdaniko nangna mamtagi pukningna adum sunjaraklabasu amuk wakhaltuna khantharakpadadi asum amuk khanjaraklame adubu maraksida oiriba mayamsi pasigi haurakpamsi karigidamak ibungo ningthauna aigi isasibu nam hatawriba manumda wari kharadi leifam thokle natraga siengna nupa masaduna aigi isanupi lusisibu nungsiba apama poklaba sala ibungo ningthauna poklaba sala masigi natana maram atai lekte sina oigani maramsi aina khallibasina mawon gi wakhalni mamtana khalakliba wakhaldo khalakliba singaduda asumbasu yauri mana lamsilaklaga ninglakliba singaduda sum khantharubada sengna wakalduna jap yungna lepkre madubu ningthau lembana magi masanupi lusi nungsibagi nam ha tawbani haina adum oinamak ashaubasu adum loinari pokli mamta magi masaduda nagalamarom-dana pumhenbagi mamai bema indu mana iseng lusibu mamau oina lausinba amadi yumduda pusinba pamtre lausillaroi haibasi mayek sengna lana khangba ngamkre adubu pumhenba manadi kaidori mahak lusigi wakhalda pumlup-lupa haibadu oikre thabayeng khang chatkani khotkani jagani thakani haiba amata mathong khangba zat datkidre mahak tumin masi ungduna ta laikre induna amuk su singnai masagi matauda madudi lusigi video do masu urubadagi masanupasi thawai nungai traduna unglaga tumin laikhrabra haina phawba khalle numittu sungai pumhenba kadagi masi lenglakte induna sa ising pumba loisillaga mapuroiba busu pisa phithak tawkhraga masagi manakta laklammi pumhenbado sobhadуда unglaga phamduna leirami induna pumhenba imaga sa ising sathoknaba tawrurase lao nang babungsu chaba thakpa loiduna ne thabak ka haidokre ekhoini ima isa ta ngairi lao chathoklurasi pumhenba ihai hainingdana ima ai chaningtre ima dum sathokpiruro ai kona sarsu sarake imagi pumhenba nangna summarei tawraga urei parei tawduna laklibase kayamdi kuire nate nangbu kari tawrage isa kai tawrage ba ima nasa kai su tawdi tawdraga karigino hanak kaino ma iwan onlibase sina karigino imagi wakalnani ai kari su onde imagi pumhenba aisi nangbu pokliba namani ne nama nangi maong karigi aina khangloidabage ne
ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯁꯧꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯅꯆꯥ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ 이마는 찐다 톡나 하이방 강마 허럭 중에 나사나 기안 따자호 고 이마 아둑루나 학신을 간바 허나데 아토빠 마얌 아마 레이리 까나데 싹사나 버시 이마둠 북시 람네 라오 자쿰다 투나 이마 이쩌닝 인두나 마기 톡바 하이리 잣바수 허나 까두다게 하이 와 마카 따락빠 야로 나사나 강나 꿈타로 아이보 와 아니락 어흠락 수나 하얄락 가누고 나마수 사오바이 아이수 얌 하이고 인두도 프랍프랍 아둠 와도 하이두나 zatkhre ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯃꯥ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯠꯂꯤꯗꯀꯣ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯆꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ 8,000 ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯞꯂꯒꯦ ꯗꯥꯍꯦꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯂꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯥꯒꯠꯂꯒꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯅꯥꯔꯤꯅꯣ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯣ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯧꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯉꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯒ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯦꯠꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯒꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯅꯨꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯧꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯁꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯐꯣꯟꯁꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯪꯒ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯣ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯒ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯁꯨ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯅꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯣꯜꯚ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯗꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤ
Lucy soidana yani adugidi ai yani kaino nang wakhal gyam nungai ta male nang kai dor Lucy kai imta tawde ado nang kari numita sangbage kai numita nang free oigani pari na ayu adi adum iya da matam to nang hayeng toina sum lage su yai di oh adudi yam pare hayeng lage hairo hoi lage hayeng si pari ado ayo si nangona wam ta gaige ayo dum Lucy tapli adum aina nangonda hausi call tawraktuna hariba wa mayamse nang pumen badade haibigano mangonda aina nangonda call tawraklame haibasi baw nangna tamthokpigano pari du sengna Lucy gi matawduda makok ngauri aduna tumilai pari na tumilai kibaduda Lucy na hanjinna pari please nang mangonda de haigano hoi pari hairoida egisu hairoi yam nungairi ngasigidi ai call si thamlage hayeng ai soidana nangi nakta lakna ma tawrage pari thamo ado nasangamdi nai haibado thuna phanaba kankhatnaba kaino tawsilu sasinba yaba hoi chai adu pari ai thamle ko hayeng soino hoi Lucy do call kakri pari Lucy gi matawduda ngakna mathan madom asumna sonjai karino aikoi taw pumhen baga Lucy ga sibo kari tongdaba yaruzano ani sibo sengna saunaba nungaina dabaga leiriba zala nahan makaiga mong si man manadini tawribato khangdri tawrisi karibu tongnaraba zalo phone tawraklami haibasu haido kanuna hairammanina haidaba tabanini hairaroi hoi taw pari tang chaklaga waraga kitang ek lelo he pari do amuk sumathanda noksarei Lucy sumangai somda wakhal mayam khanjilaga leirei amadi phirep asi leplaklani masina pumnamakki pharani khanna aina khaliba aina ninglakliba singse tawba tare awabu ubada thamoi sonthabi oiba yadre pukning nungsibani helaktuna pinaubi oibasu yadre hausikti amata yadre oiba tare thamoi kanbi thamoi pandabi kathokpa haibi ama nangbu inaktaki lapna thamkiba tare dayan nang inaktaki duba lakro ko aigi punsise migi ko bamnu paisinduna laikhiba maramna ai upai leitre ai upai suklai leitre dayan ai upai leitre Lucy wahai khrado madom haizaduna sonbada thamoidu nautharake haina tawrei adubu madu singdu loina phazillaga mahak thamoidu kansindaba yade kansingani khana kansinduna leirei mathangi numit aduda haina kibadugi matung ina Lucy do pari hoigi da satnaba laknaba haina sem sarakle mahak magi mabung oiriba lakina gari da haplaga thilaklame pari hoigi mafam mapado yauraklabada taso swai waisida adum khambiru yauri swai sidani moigido lagina lambi matek ama chatkadaba jangadaba leirisidi yar aidum thauzilaga thilamage thongal yauri hai kando maduda nanglai zauru natradi yaroi matam phatisan Lucy sumabungna magi damak kiar lauraklibani haibadu khangbana mahak wa makha gamta tarudre adum tumi leisilaga laikre gari do mate kharaga thauzilaklabada pari hoigi thongal du yauri adu yaurabadudadi Lucy na hairaga gari do khamalakle Lucy kumthakre lakina horen nangi thabuk tu loiraga tazau do call tawro nathan halakpa khotpam tayaroi aduga yari khai migi yumsida kuina su leigado lehedingti aina suisa Lucy tapli hoi tazau leiroi kaisumta maroi bu wari mani khak sanagadabani kaisumta kuiroi edugidi pare adu kauni aina haibado call tawro loibaga nang sungai babudi tazau do pharak tani tawbani adugidi thabak mafam dasu hairap changlugadoine hoi ai hairak lage do pare
ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯂꯛꯀꯤꯗꯣ ꯃꯆꯜꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ꯫ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯦꯠ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗ꯫ ꯍꯦ ꯂꯨꯁꯤ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯥꯆꯤꯟꯋꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯐꯝ ꯒꯣꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕꯅ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯤꯍꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯏꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯠꯄ ꯆꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯨꯁꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯍꯩꯔꯣꯏ, ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯉꯝ꯫ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯗꯨꯔꯕꯥꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯂꯛꯄ ꯁꯥꯔꯩꯅꯤ, ꯁꯥꯔꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫